Temaşekerdoxê ma ercayê, demê şima, roja şima xêr bo. Meymanîya ma berdewam kena. Kotî suka Vartoy de, dewanê Vartoy ser ma vajîme. Nika cîranê ma, ma vajîme dewijê ma, mordemê ma mi ra zaf lomê xo kenê, ti nişona qomê xo, dewanê xo. Ewro amayme hetê ma dewa Keralix de meymanîya xo dewam keme. Raştî dewa Soner derîme, welatê warê Soner derîme. Heq kêmanîya Soner, warê xo medero, warê, yanî kêmanîya warê kî to medero Soner. Hên vajîme, zof mesa, heya suka Muş derîme, hetê Vartoy derîme, dewunê Vartoy derîme. Ama roza sima tabî kî xêr vo sima rê. Nika Soner, ma ke ameyîme dewe, ma ke ameyîme dewe, her kes ma rê vake ke kavir, nata kavir, bota kavir, nata kavir, bota kavir. O çik bî Soner? Kavir na mintiqa de, na welat de leqemê min o, pîyê mi qijên de zaf mi ra hes kerdinî, porê mi xelekin bî, coka mi ra kavir vake, o kî hîn mi ser mend, ez kî zaf qayîl a weşê mi şono. Heya to ser o mendo, weşîye Heq bidero to. Nêdo ma, se bikerîme? Hadi, hadi şîme, hadi şîme. Va ke milet çin o, îta çîyê çin o. Ma va, ma bizan, ma çand derbî ke şima ser ra. Nê, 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 nê. Ma het ra. Şîfetê dey rind bonce. Ame, ame. Ame ya, çira amune? Na apo Mîralî, çi tu tika esto tu ve Xizir kena. Ma ke şêrîme kot ma ra nêvişîna. Hadi. Selam. Kime? Babama. Ma babana niye tek söylüyorsun? Herkese söyler o. Ti va ke namê mi Delal a, hînî ya? Ha, ya. Peki amka Delal çand serrî ya? Ez? Ez 70 serrî ya. Dinya de qeydê nê dinya de. Hoş to. To a zonê ma musa wa? Ben bilmiyorum dedi. Ben bilmiyorum. Sen ne diyorsan ben hiçbir şey anlamıyorum ha. Ne konuşuyorsun Çiğdem, öyle de. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixwînim vay vay. Suka Muş de, hetê Vartoy de, dewunê Vartoy derîme, ewro kamcî dewe derîme, dewa Omcalî derîme, aplê ma der o, apo de rind o, apo de girs o, pîlê dewe o, ta ey de qesey bikerîme, ala ma rê çi qesey keno. Evel şima xêr amê. Xêr bivêne, wertê xêr de ve apo delal. Ole Baba Düzgün, her vajî to rê, Baba Düzgün. Sorî, se van ez cewabê to bidî. Sorî se van, mi vake ke Baba Düzgün, Baba Düzgün nas bikerîme. Nas, kam a, ez, kam a? Ez Seyîd a. Ma zira de niştê ro, teprem bî, ma ameyme îta naya. Siro zelzelî de, ha, terkit ame tika. Ma ameyme îta. Ha. Îta têde qomê ma û têde mordemê min ê onca. Efendim, her ca de mordemê mi zaf ê. Werte de yabancî çin o. Ma ti cao de girs ra, cao de berz ra ama gune dormê to de milet jêde vo. Ya, têde qom o, têde qebîl o. Efendim, wa xo rê vajîne, talibê têde. Talibê to estê. Nika Baba Düzgün, ti talivên ser o qesey bike ma rê. Sulala ma, ma ewk ra ameyme. Erzingan ra ameyme. Heya. Nika talibanê ma, pîranê ma têde Erzingan der ê. Têde uza rê? Ya, Baba Düzgün, Baba Seynurî têde uca rê. Efendim, tabî ê ma zaman de henî ewk bîyame kewtê na memleket. Zobînî kî têde qom o, qebîl o, çîyê çin o. A çîyo ke esto eskerê ma vazna ra îta ra dewlete berd. Nika raşt vake, ameyme, yanî amene dewe, raye ra ma rê hên va. Ya, ya. Qereqal îta ra darîno. Ya, darî. Raye rê hên kerd apo? Wellahî dewlet dawe berd, ma nêzame çinay ra. Ma nêzame. Sima ci ra pers nêkerd, nêvake ya, sima qereqalê xo nêdame, tika bimano. Ma ay kî vate, ma va ke pekî îta olayî çinê bîyo, çîyê çinê bîyo, efradê sarê xo gon nêkewo. O sewet ra ben ez vajî. Ha, va ke milet çin o, îta çîyê çin o. Ma va, ma bizan, ma çand derbî ke şima ser ra. Nê, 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 nê. Xirabinîye mevo, xirabinîye mevo. Heq îse qolay ebe Heq bo. Mîyaro, apo. Ebe Heq bo, mi qereqol komutanî ra ma. Ma va ke zor ez tay biteqnî. Ya. Hemî kî şima şon. Xo be xo ya verê çeverê xo ra biteqnîne ke sima tera meberê ya. E, ma mi se bikerî. Îşte sima honde ci ra has kerdo, sima honde dest mendî. Heqî ra aseno ke ma ez ke ma vatêne, a tek canê ma şêro, efrad gênc nêşêro. Heq aye nêkero, tabî kî. Heq acıya gencu keş medero. Amîn, amîn, acıya giran a. Amîn. Ha, apo? Yazıktır işte insan. Dewe de çond çey estê? Dewe de est, 20 teyrîs çê esto. Ama wisarî zaf yenê. Jêdîne ya. Domanê ma zaf Alman der ê, Altay. Alman der ê. De Alman rê selam vajîme. Yê ke tever der ê, têdîne. Selam, têdîne. Ez kowu selam rusneme dewa Oncalî ra. Abê mi tede ro, mi ra qijêrî birayê mi tede ro. Domanê îna tede zewejîyayî. Têdîne der cîran têde. Qasê ke huwo ke mi namê xo vîr ra kerdo, qusurê mi de nîyamederê. Têdîne rê selam rusneme. Alê têdîne rê zaten dünya beni biliyor. Apo, apo, anê şapka xo pey de bere, pey de, pey de. Nê, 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 anya pey de bere. Anya sifetê to rind bonco, rind vejîyo ha. Ma hetra. Sifetê tey rind bonce. Ame, ame. Ame ya, çira amune. Na apo Mîralî, çi tu tika esto tu ve Xizir kena. Ma ke şêrîme kot ma ra nêvişîna. Wela ez anya qayîl a sima atan şon îtalî. Ne nika tu nas nêkerd? Nê, nas nêkerd. Kam o eceb? Ma ra nêvişîno, tu nêzanena. Ya, ya. Rê ki gureto xo dest mîkrofon ê de qesey keno. Uş. Kora nika sîya. Oo. Ma. O ki ma Yekmal de qesey kerd. Yekmal de qesey kerd. Aydınlı köyde vîye. Ya, ya, Aydınlı köyde qesey kerd, Basma qesey kerd. Ti qey mi xapnena? Ma to de roportaj kerdo. Ti mi nas nêkena coka, ti gere ti mi nas bikerê. Çimê mi kor be ha, mi ti nas nêkerda oğlum. Heq nêkero, Heq to de bo. Ma hêsîra ke tederîme, feqîrîya ke ma tederîme, Heq ma serbest kero. Ap qayîl o qesî bikero. Ti xo rê şo karê xo dewam bike. Ma na defa, na defa apê ef bikerîme. Anika şima meyman ê. Şima çimanê ma ser amê, şima xêr amê. Xêr amê. Mîkrofon tirte, gurete kerd tayê xo. Tamam, tamam. Ame ra to vîr nika. Ano, ano guret. Ano mîkrofon guret, nîyo tu? Ya, ya. Ano xo dest. Guret. Vay fetelî va kadim va vay ano na ta bu bunu mi ra guret. Bizi verê fekê xo hîn qesî bike. Ma ra feqîrî anka qe kes çin o. Nika ap Mîralî vinde ez çî pers bikerî. Nika ez domanê bîya. Wextê mi de no keralix pir bî, pirê milet bî. Disê xane bî ez vajî. 135 xane bî. Nika kes nêmendo. Nika şeş xane, hewt xane mendî. A kamera de qayt ke hîn qal bike. Şeş hewt xane ma mendî. Pêro dağılmış bîyê. Mektebê ma ortaokul bî, ma ra qapat kerd. İlkokul bî, qapat kerd. Qereqolê ma 80 serre, 90 serre qereqolê ma îta bî. Ma ra guret qapat kerd, berd bi cendma vidayme. Tayk a kamera de qal bike, a kamera de qesî bike. Ker nêkerd nika ma kata şun ma feqîr me, hîrê çar şey mendê, kes çin o. Pêro dağınık düzenê şîyê. Çimê ma gineno ro şima, ma zaf sevinmiş beme, zaf. Şima ênê çima ser, sarî ser derdê ma rê. Yanî hukmatî kî tayê dewleta ma kî ma rê acımış bo wa. Wayîrtî wa bikero. Ya wa tayê yardimê ma bikero. Dağılma düzeni nêvirazo. Apo Mîralî, tayê kî xirabîye destê şima der a. Şima welatê xo terk mekerê, meşorê. Şone, gencî muncî pêro şî, şeş hewt lajê ma bî, anka qe xo rê jû kek tenya îta ro. Pêro tever der ê, nîyo? Pêro tever ê, Îstanbul der ê, Îzmîr der ê, Almanya der ê. Dağınık düzen o. Heq kederê ci înan medero ma vajîme. Allah, Heq şima ra razî bo. Apo Mîralî, nika çîyê pers ken to ra. Nika ninga mi de çizmê çeqerî estê, to de surê estê. Ya. No sene qeyd o? İşte zaman eynî amo ma wextê de warway bêpuça raye ra şîne. Ha, bêpuça raye ra şîne. Nika kî şodir kî di qatî kem ba, şan de qatî kem ba. Degiş keme. Nika ez şon her ca, her mintiqa de ez ben axa, îta kî ewro bîya axa. Anê, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa. Anê nîmetî, ana varlığîye ma takdir nêkeme. Gere ma na takdir bikeme. Na rojê ma ra sual ma, na varlığîya nika verê coy ma bile non nêwerdêne. Çinê bi, nika kî roj 50 dolimi, 60 dolimi yemek degiş kenê. Yemek degiş kenê, wenê. Yemek degiş kenê. Na rê ma çok şükür bikeme gere. Şükür bo ma vajîme. Şima na rê şükür bikeme. Ez kî îndî xatirê xo wazen. Ferhanê ma, sifte se vajîme, selamê Heqî jüvîn dîme, ma ve xêr dê. Selam, xêr ama. Xêr mendîme, wertê xêr de be. Sare û çimê sima wes bo. Wa to rê kî ma ve xêr dê. Hoş bulduk vana. A zonê ma nizana. Çira? A Xinis ra arda. A Xinis ra arda. Evet. Ti kot ra aye doz kerd, ti ve Heq kena? Ulan mi doz kerd, tay zor bî ama. Nêcêra namê dewa dîna. Nêcêr. Nêcêra. Çi? Altıpınar köyü. Altıpınar, dewa Altıpınarî. To a zonê ma musa wae? Ben bilmiyorum ne Ben bilmiyorum. Sen ne diyorsan ben hiçbir şey anlamıyorum ha. Ne konuşuyorsun Çiğdem, öyle de. Bilmiyorum. Peki, nasılsın? İyiyim, sağ ol, siz? Sağ olasın. Ne zaman evlendiniz? Valla 6-7 ay oluyor evlendim. Maşallah. Heq sima cêra nêkero Ferhan. Raşt mi to ra pers kerd, kotî ra dost kerd? Ulu, hani jü arkadaş ma rê dost kerdi, aracılığıyla dêdi yani. He. Yine ma tanışmış. Ti ve xo nêdîye ya? Ne? Ti çênû fetelîyêne? Ya ulu. Zewejîyayene wastene? Zewez wastene ya? Ya, ya. He. Ulu işte mecbur zewejîyene. He. Jü arkadaş Ame to rê se va? Ma tanıştırmış kerime, hînî. Ame to rê se va, ti ve Heq kena? Arkadaşê to ame to rê se va, hevalê to? Hevalê mi, mi dê ra va yani. O niyetê mi zantêne zaten. He. İşte va jü mordem ame esta Xinis, dewa jü Xinis de. Ma pîya şîme va bivîne. Ma şîme. Jüvîn dîye. Ma jüvîn dîye. Hîn başlamış bî işte. Se va? Siro ke a to dîye. Vallahi. Ti ci rê se va? Ne, a pers, aye ra pers ken. Ti ci rê se va? Ya, o mi va ke işte niyetê min esto, ez evlenmiş bî. He. İşte hînî ma çand aşm jümîn de qesî kerd, hîn qebul kerd. Qebul kerd. Name de, ismin neydi? Sevim. Sevim, Ferhan geldi. Seni gördü ve sen Ferhan'ı ilk gördüğün zaman ne hissettin? Vallahi o zaman hiçbir şey hissetmedim. Vallahi o zaman hiçbir şey hissetmedim. Zaten bir seneye yakın hiç ben evliliği düşünmüyordum. Sonradan işe gelip gittiler. Sonra kabul ettim işte. Hiç yerinde durmadı. Ferhan sürekli geldi gitti, geldi gitti. Yani gelip gidiyorlardı. Birkaç kere gelip gittiler. Öyle bir sene falan sürdü. Sonra arkadaş olarak konuştuk bir ara. Sonra ailesi tekrar geldi. Öyle 2 gün sonra kararımı veririm dedim. Sonra gelsin. Öyle oldu işte. Ne dedin Ferhan? Artık gel. Dedim yani kabul ettiğimde nasıl oldu? Dedim tamam, ailem gelsin yani. Tamam. Heq sima cêra nê, veyve kot kerd sima, Ferhan? Veyve şew uca kerd, şew kî ta kerd ma. Di sew sima veyve kerd. Hem tika na dewe de kerd, hem kî dewa Sevîme de sima veyve xo kerde. Çi rind. Heq sima onca cêra nêkero. Tika dewe de manenê? Ya ma dewe de maneme. Araba ma esta, servîsên keme, mal. Çi rind. Karê to esto, malê sima kî esto, ez vajî. Yerin, yerin. Heq bereketê xo ci kero, Ferhan. Heq razî bono. Ferhan, ez xatir wazen. Çimanê ma ser. Mi rê çîyê vana, keş rê çîyê vana, birayem? Ez îta ra her kes rê zaf zaf selama vanane. Selamê to sare û çimunê ma ser der o. Ma kî her keş rê selam vame. Bimane weşîye de Ferhan. Güle güle. Xatir ve to. Çima ser. Sevim. Ben de Altıpınar köyündeki bütün herkese çok selam söylüyorum. Aha, dewa. Annemi çok seviyorum. Onun ellerinden öpüyorum. Wey, ma kî lew name dest ra. De bimane weşîye, kota ra vîrî. Çim bî pir, çim bî pir. Hadi xatir ve sima. Apo? Ha. Dêma ke ti mi nas nêkena, ha? Ya oğlum, mi ti nas nêkera. Wey. Ma ez Îskender a, layikê Xulqînî ya. Çima ser. Sar çimê to weş bê. Senîn a, durum senîn o? Ti qijên de ti nika degiş bîya, zê verî nîya. Zaf degiş bîya. Ya oğlum. Ama zaf zeman nêkewt werte ya. Nê, nê, zaf degiş nêbîya yanî, tabî genc bûne başka. Heq razî bo. Hona 10 ser esto ya çin o yanî? Ya, ya. 10 ser raver ma jumîn dî yanî Îskender. Ya, ya, ma dî, dî jumîn. Ap Zabit. He. Seba nîyadoxanê ma rê ê ke ma sêr kenê xo dana naskerdene. Ti kam a, nameyê xo, kamîya xo, secerê xo ma rê vaje. Çinay rê? Ya îşte ê ke ma sêr kenê, bizane ke ti kam a, kamcî dewe ra, namê to çik o? Ha. He, vaje. Oncalî. Dewa Keranlix ra wa? Oncalî. Oncalî ra wa? Oncalî, Mehmetoğlu Kaya Aslan. Peki, Ap Zabit, ma rê ê çîrokanê xo tay qal kena? Vallahi se vaj. Hala vaj. Jû di vaje. Nika jukek bî. Jukek kî huy qazmê xo na hermê xo ser, şî deşta Mûşî, va şorî bona virazî. Şî uca qazme da hard û qazme şikîya. Va îta nîyamereme. Zebena huy qazmê xo guret ame memleket, bonê xo viraşt onca. Anîya. Anîya. He. Peki, vengê to kî zaf weş o. Ez êno mi vîr, ti kilamê weş vatinê. Ma rê jû kî kilame vaje. Wele kilama nêzana. Nêzana. Nê, nê, Şehîd Diyar nêzan. Şehîd Diyar to de bo, to de heval embaz bo. Heq razî bo, sağ ol. Ap Sabit, çand serrî ya? Ez 77 bîya par. Emser? Emser 7. ay de kuna 78. Kuna 78. Ya. Peki ti zamanê welat ser, ma vajîme na mintiqa de zaf cêra, hînî yo? He. Na mintiqa zaf rind zana, dewanê nê der dormê Keralixî. Ya. Hînî yo? He, he. Ti kar gurê to senîn bî, ti rençberîn kerdê, ti xulamtên kerdê, çi kerdê? Mi zamanê şantên kerdê. Şantên kerdê. Şantêna rençberî kerdê. Hanî. Senîn bî zamanê şima de rençberînî? Rind bî. Rind bî? Rind bî ya. Ma nika senîn a? Nêmendo? Nika nêmendo. Kes îta nêmendo, nîyo? Nê. Kerdo tal şîyo welat. Kes ne hêga rameno ne, hanî başa çînê, sade mal kenê wî, başka bir şey yok. Çima ser. Peki ma rê çîyê vana? Nê? Çîyê nêvana? Qeş ma şima rê se vajî, Heq şima razî bo. Heq to ra kî razî bo, Heq. Heq keder nêdo, îşê şima raşt bîyaro. Çima ser. Ez îk lew nan to dest ra, destê xo bide mi. Ser, eyvallah. Sar çimê to weş bê. Heq razî bo. Bimanê weşîye de. Eyvallah. Şehîd Diyar şima de heval bo, embaz bo, star bo. Şima de kî sağ ol. Hadi xatir bi to. Wisar amo, wisarî dewe, wisar amo, wisarî newe, emedê to. Küçük kurbağa küçük. Mert. Merto. Ne? Ti kotî nîyadana ro? Kameraya bak. Kam de nîyadana? Ben buraya bakıyordum. Ben buraya bakıyorum. Evet. Uza kam esto ki ti uza de nîyadana? Soner'a ver bakalım. Soner çin o canım, kamera uza esta. Soner çin o. Soner zor der o. Ma bi xêr dua. Xêr bi selamet. Xêr ama. Xêr mendime. Xêr bivêne sima. Wes a, se kena, çi esto, çi çin o? Sağ ol, teşekkür kena, to pers kena. Ti ke mi pers kena, ez durumê xo vajî, durumê mi rind o. Çok şükür ki rind o. Sewqa xo vezero, yakışıklı ya. Yanî hurê rind bo. Ma rindîme, tim a tim cêreme, sima kî vînenê eve çimunê xo. Sima se kenê, çi hal? Her şandanî şêr keme. Şêr kenê sima. He. Se vanê? Sürekli sima ma şêr kenê, se vanê xo ve xo? Sevinmiş beme. Soner dewa ma ra o. Zaf, zaf, he, zaf sevinmiş bena. Ameyme welatê Sonerî, ameyme warê Sonerî. Zaf sevinmiş bena. İşte ne diyeyim artık? Soner di hîrê rojê ta ra o. He. Tawna o, fetelîno, vano ke zerrê mi helîno. Heq tey bo. Hala hala. Amîn. Amîn. Vano ke zerrê mi. Can heval ho gird bo, ma de bo kî, domananê ma de bo kî. Axayê mi Îstanbul de xebetîno. Çîsê de esto uza de wa wa. Valla işte doman ma meytev der ê, seba domana uşka waneno. Hem de me xebetîno, işte yardımê domana keno. Ez ke ta çand pes estê qaytê ci kena. Ma tika dewe de kar çin o, gure çin o, birayê mi se bikerî, xo rê şîyo uza feqîrê mi. Key şîyo, çi waxt şîyo? Valla bir iki ay vardı, hîrê aşm esto şîyo. Hîrê aşm esto. To vîr. Ya, ya, ya. Valla. Ci ra vazî, ci ra vazî. Haydar, seni çok özledim. Selam söylüyorum. Ma nika vinde, ala vinde, vinde, vinde. Ez a çekî qewul nêken. Bira Heyder zano ma nêzano? Zano, zano. De dire, zonê ma vaze. Ha, Haydar, mi tu zaf zaf özlemiş kena, dağlar kadar sana selam, to rê selam esto. Heyderê mi! Vaze, vaze, Heyderê mi! Ha, söyle, va. Gonya mi, royî manê mi! Hêştirê çimunê mi, ti zof kote ra mi vîrî, Heyder. Çi waxt yeno? Heq sima cêra nêkero. Ata meytev tatil nêbo, nişkîno bêro, doman çîkî meytev der ê. Înşaat der o, an jî? Yo, fabrîka der o. Fabrîka der o. Heq can weşîye bidero ci. Razî bo, sağ ol. To nêbeno, yeno. Heya. Nika Mert lazê tu ez vajî. Mert. Zor ma nêzano. En küçüğü Mert'tir. En qizkekî xo Mert o. Mert. Aa, mîkrofon guret. Heq bo ke mîkrofon ma dest ra şî. Mert, konuş. Hadi. Selam. Kime? Babama. Ma babana niye tek söylüyorsun? Herkese söyle ro. Nero herkese söyle, herkese ro. Sona mi rê selamê mi esto. Eskişehir der a. Girsê mi rê selamê mi, qiza alta qasê qaşî kiçîya esto. Zonguldak der o, meytev der o. Heq tey bo, cirm can heval o, girê xêrxaz de bo, dîna de bo kî. Hala hala. Mert, hadi söyle gidiyoruz. Selam söyle gidiyoruz. Selam olsun. Selam olsun. Kime selam olsun? Kime? Abime. Abine. Hadi abisine selam gönderdik. Mert, ben gidiyorum ha. Nereye gidiyorum ha? Ma gidiyorum, geziyorum Mert. Ben geleyim. Sen de geliyorsun. Senin ne işin var? Niye burada annenin yanında otur? Ben gidiyorum. Hadi ver mikrofonumu, öp beni. Bir tane daha. Vay, xatir ve to bimane rindîye de. Sağ ol. Heq to bidero sima. Hadi xatir ve to. Tepuganêno dormê to de, tepuganêno dormê to de. Çok özlemiş, gene dağlar kadar sana selam, sana selam olsun. Amkê? Ha? Xêr ama. Xêr mîyan de, şima kî xêr amê. Xêr mîyan de me. Nika ma xeberî gurete ke va ke lajê to va ha. Va ke şima ke şandane vejînê, xatir wazenê, maya mi kî zê qeydê şima, şima ra vana de güle güle, xatir be şima, oxir bo. Tabî gerek şima ra vajî, şima zaf rind kenê, wele. Ez van Heq îşê şima raşt biyaro, oxir bo şima rê. Heq razî bo. Devamlı şima rê dua kenê yanî. Heq razî bo. Heqa ma esta, şima nîya amê kewtê roportaj kenê, tabî heqa ma esta, ma şima rê dua bikeme, sevmiş bîme. Weş war be. Ya. Peki amkê, ma nika na dem de kot derime, kamcî dew derime? Ma Keralix derime, Oncalî. Peki ti kam a? Ez îta na dewe ra, çê Safere ra, çê Safere ra. Ha, çê Safere ra, Bingöl Balı, Safer Bingöl Balı ra. Çima ser. Nê çê Safera çiqa zaf ê ya, ma Aydınî de kî demişîme. Ha, ya. Pêro çê Safera deng. Çê Safera zaf ê baba, her ca estê çê Safera. Şikir ke estê, zaf ê. Heq kemanîya dîna medero. Peki namê to bi xêr? Namê mi Delal a. Delal ê. Ha, ya. He, amka Delale, ma vajime çand serrî ya, dewe de no kutkî kam yo amkê? Ê ma, ê ma. Ê şima o? Uşt, uşt. Ê ma, çiqa rindek o. Uşt, uşt. He. Uşt, uşt. Ta nibeno, ta piro mede, ta nibeno, o hîn vindero. Ma xo rê roportajê xo dewam kerime. Ti va ke namê mi Delal a, hînî yo? Ha, ya. Peki amka Delal çand serrî ya? Ez? Ez 70 serrî ya. Nîyade qeydê nêdî nîyade. Uşt, uşt. 70 serrî ya? Ha, ya. Heq emro xêr bido, emro derg bido. Emrê to se derbaz bî, na dew de bîya te ez vajî? Ez hem çêneka na dewa, hem veyva na dewa. Ez başka ca ra nîyama, na dewe hem bîya pîl hem mêrdî kerdo. Na dewe mêrdî kerdo, he. Peki qara dewe werde te? Ma mi nêwerda, mi qar zaf werda. Tayê qesî bike, ti çi? He, mi qar zaf werda. Se kerd, nîyade, nîyade, no kutik de nîyade, nîyade ha. Heran ama roportaj der, feran buan, ben ay min der o. Ay min der, ha. He. Wele îşte qar çik a, îşte ma zamanê ver zaf ezilmiş bîme, karan dew, ti kar dewa nizana. Kar dewa de însan ezilmiş beno. Ya, ya. Nika kî ma rehetîye de, emr nika rind o, nika her çî bîyo rehet, bîyo rind, nika îşê ma bîyo rehet, yanî ma honde ezilmiş nîbeme, ama vercê ma zaf ezilmiş bîme. Şikir ke nika rehetê ma vajîme. Nika rind o. Tengasî de çin o, hînî sıkıntı çin o. Nê, nê, nika rind o, nika rehetîye esta, nika çî çin o. Milet vercê feqîr bî, zaf ezilmiş bîyêne, rayê nizantê, dirb nizantê, çixara xo nizantê. Ama nika hînî yo, nika milet serbest o, her çî zano, fetelîno. Çand doman to estê? Domanê mi di tenen kek Almanya de, çêna mi Almanya de zaf zaf Ersîn. Şad ma zaf zaf silamê mi şima rê estê. Lew nan çimanê şima ra, hal keyfê şima pers kena, veyvanê xo. Ondan sonra qom qebîl her çîyo ke mi pers kero, pîla silamê mi ci rê estê, qica lew nan çima ra. Lacê mi teba çêna mi ra hay Alman, veyva mi tornê mi Almanya der, îşte tênê zaf zaf silamê mi esto. Çiman ser, Heq keder ci medero, Heq razî bo. Ez kî îndî xatir wazen. Çimanê mi ser amê. Çimanê mi ser amê. Sar çimê to weş bê. Çimanê weşîye de. Çimanê mi ser. Heq şima de star bo. Xizir şima de heval embaz. Ez kutikê şima cem ben. Hadi, bê ma şîme. Bê, bê. To rê vano eso, eso, Nazime ke hînî bes o. To rê vano eso, eso, Nazime ke hînî bes o. Verî şîrîme. Way, na etarê se kenê? Se kenê, ma teze kena mi ro. Se kenê? Tezeka nanê ro. Tezeka nanê ro. Hala bêrê na het. Tayê tezekî ser o qesey bikerîme. Qewete vo. Xêr ama, çima se. Sare û çimê sima wese vo. Se kena, keyfê to rind o? Weşîya to, çêfê mi, wele ke hurên der o. Allah'a şükür. Sima se kenê? Weşîya can. Se hal der ê? Wele ma yê mi mal de yê, şome. Vare zaf a. Vare zaf a. Pîslîye mal erzeme. Kotime wisar onca kî vare hona nêvî. Hêlîya gilê kowu de vare xeylê esta. Hona zaf a. Eya. Ma se beno? Hona aşmê bîn mal nêşin ço. Aşmê bîn, wey, nê, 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 nê. Hên ma vajî. Înşallah 10 roj ra. Înşallah. Tepîya vore hêlîna sona. Înşallah. Namê to yo xêr? Namê Mexbula. Mexbula, çima ser, sarî ser. Razî bo, sağ ol. Way, uza de bêveng gure de. Gonam de to ra bo. Ti vazî ti kam a? Namê mi Güler a, şima xêr amê, çima ser amê. Sarî û çimê to wes, veyva to ya. Heq sima cêra nêkero. Sağ ol, Heq razî bo. Şima weşî, Heq razî bo. Ti se kena? Ez kî rind o, ez kî rind o. Ti ka danga wa ez vajî. Mal şîyo kotî? Mal çin o, hona zere der o, ma ra nêverdo hona. Hona ra nêverdo ya. Çi waxt verdanê ra? Saat 1 de. Saat 1 de sima verdanê ra. Zöv se kenê, rozê de çitur se kenê sima, rozê sima çitur derbaz beno? Ma zere de roniştîme, mal çî de uğraşmış beme, mal virdame ci. Mal virdame ra, vaş weno, ame virdame ci, binê dênê zivil keme, keme temîz, virdame ci, defêna koz keme, defêna danê ra. Pêro pak, pêro pak. He. Çi rind. Rehet o. Dew dewe de çi esta, çi çin a? Wastena sima çik a, vatena sima çik a? Waştena ma çik a, jü cemevî ma qapato. Cemevî qapano tira? Qapalî yo ne? Ama cemevî virajîyo, bas kerdo, esta yanî. Kilît o. Ama tira? Kilît o, kes çin o. Kes nişo nixebe, pere çin o, ta çin o yanî. Jo ke vano yanî pere bide ma, ma şîm bixebetme tede. Ma meyîtê xo çitur danê we, xêrê merdû çitur danê? Ma zerrê cemevî de otax keno ra, eke cemevî, eke cenaze menaze çinî bi qapalî yo. Qapalî yo. Ma wazeme ke. To a cem girê nêdanê? Ma wazeme rakerê. Girê dame, rocan Xizir îşte girê dame. Rozê Xizir de sima girê danê. Qewul vo cemê sima. Sağ ol, Heq razî bo. Qatê sima qewul vo. Sağ ol, teşekkür kena. Ez xatirê xo sima ra wazen. Sağ ol. Sima nê rindîye de sima rê kî qewet. Şima kî xêr amê, çima ser amê. Selamê xo vana. Vaze. Moa xo, biranê xo, waanê xo zaf zaf selam kena. Lew nan destê moa xo ra. Sare û çimunê ma ser, ma kî selam ruseme. Sima ke nêqedênenê, mi xo rê sima de yardim kerd ama sima qedêno. Hadi xatirê sima. Sare û çimunê ma ser. Nîyadoxê ma ercay, meymanîya ma dewa Keralix dewam kena. Nika lê ma de cîranê Keralixî estê, di ablayê ma. Jûyê çêna amika min a, jûyê kî veyva amika min a. Cîranê Keralixî tim û tim ma ra vanê ke şima nişonê Keralix, nişonê Keralix. Aha ma naw amayîmî Keralix. Rind ke şima amê, ma sevinmiş bîme. Heq razî bo. Her zaman programê şima seyr keme. Xêr mîyan de me. Nika jû bi jû qesey bikerîme. Ez Sevda abla ra başlamiş kerî. Badîna kî to de qal bikerîme. Sifte ma rê xo bide naskerdene. Ez Sevda, Keralix ra wa, Keralix nişen, dewe nişen ro. Namê xo peyîn vajî, soyadê xo kî vajî. Ha, Sevda Özkaya. Ha, Sevda Özkaya. Özkayalar ser bikerê, ha. Ya. He, Keralix de vindena. Keralix de vindena. Mal dawar esto, uğraşmış bem îşte. Uğraşmış benî. Ya. Hal heqeta şima senîn a, durumê vazîyetê şima senîn o? Ma durumê ma çik o, durumê ma, ma xo ra hayvancılık keme, de başka daha çin, uğraşacak bir şey yok. Ama aynı îdare xo honde keme. Peki domanê to estê, çin ê? Domanê mi estê, lajê mi zewejîyo, jû ha Almanya de, çik na îta dewe de xebetîno. O ke Almanya de kamcî yo? Özkan o, Özgür o? Özkan. Özkan o. O ki îta? Özgür o. Özgür o. Heq to rê verdo, kederê ci medero. Ma abê mi kot ro? Abê to dewe der o. Dewe der o. Nêaseno ta? Çê der o. Çê der o. Ma nika badîna bajo reportajî kî şîme lê de, ê de qesî bikerîme. Tamam. Nika abla ez çî vaj to ra? Vajim. Naw 22 serr o, çimê mi nêgiro na vara welat ra. Naw teze ez ama vara welat mi dîye. Özlem vara welat onto. He, hasreta axuzarê vara welat bîye, ewro ama. Yanî zaf şa bîya ez vajî. Ma kî zaf sevinmiş bîm, tamam. Heq razî bo, etrek şome. Abla, tu kî xêr ama ma vajîme. Sağ ol, şima xêr amê. Şima xêr amê. Namê mi Hakîde, soyadı Günel. Îta nişeme ro. Eşim ustadır. Fayans işiyle, elektrik. Ha, elektrik, fayans, şu enî dêne şono. Xo rê îdare keme, çik. Sağ ol, Heq razî bo. Heq şima jumîna cêra mekero. Vistewranê xo lew nan dest ra. Pêrine zaf zaf selam mi esto. Ama ver şanit selama. He, olsun. Ama ver te viste. Vace, ti vace ez cewab bide to qida. Dewa Keralix senî dewa? Dewa Keralix zaf rind a, welatê man o. Ez hem çêna îta ya, hem veyva îta, ez dewa xo ra hes kena. Çirin, çirin. Mordemê ma rind ê. Nê, aw 10 serr o ez nişîya. Mordemê ma rind ê, cîranê ma rind ê, dewa ma wa. Pêro cîranê. Dewa xo ra hes kena? Dewa xo ra zaf hes kena. Zimistanî kî îta ra? Zimistanî kî îta ra. Nê, ez qayîl nîya memleket ra şorî. Memleket to kî var kero. Heq şima ra kî razî bo. Heq şima ra kî razî bo. Nika vatena xo vaje, selamê xo çi vana? Vistewranê xo ra selam xo vana. Büyüklerin ellerinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim. Zonê ma vaje. Zonê xo kî vana ama domana de, he, lew nan destê pîla ra, domana ra kî lew nan çima ra. Heq razî bo. Artık. Mîkrofon bidîme Sevda abla, ay kî selamê xo vajo eke esto. Ez kî birayê mi pêro Almanya der, pêrine rê selam kena, lew nan dest ra, lew nan destê veyvanê xo ra. Waa mi Îzmîr der a, waa mi Îstanbul der a, pêrine rê selam kena. Destê xo kî nîya biejnî. Ez kî xatir şima wazen. Heq razî bo. Heq şima de bo. Xizir şima de sitar bo. Heq razî bo. Heq karê gurê şima kî raşt bero. Gule gule, serê mi de derdê kule. To rê vano gule gule, serê mi de derdê kule. Kamê gule mi nêta. Merhaba ma delalî, ma hona Varto derîme, suka Muş, Varto derîme, dewu derîme, kamcî dewe derîme, nika Sinan û Hakan leyê mi der ê, ta yîne de qesey keme, mişqilîye bikerîme yîne de. Sinan, xêr ama. Şima xêr ama abla. Keyf şima rind o? Abla qeda xêr mendîme, çêfê ma rind o, hurên der o, her çî weşîya, rindîya. Sima de çi esto, çi çin? Lo weşîya, ha, şima vînenê var ra, ona zimistan o, mal çîyê ma ona zerre der o. Zimistan o, pukelek o. Ya, wele. Vao, serd o. Ya. Nika zimistan vêrde ra, wisar ame, wisar ame, wisar ame, ama ona wisar hetê, yanî hetê sima nîyamo. Nê, wele. Hona nîyamo. Çi waxt yeno? Hona xeylê waxt. Hona gelê mendo, hona. Hona games xiranek mendo. Selamê xo Hakan dîne. Nika Hakan zonê ma nêzano. Hakan kurmancî qesey keno. Hakan, tu xêr hatî? Nav xêrê da bî, Xwedê ji we razî be, hûn çer in, baş in? Ma em rind im, nav xêrê da be. Tu çawa yî, tu jî baş î? Wele em jî baş in, sax bin, Xwedê ji we razî be. Tu xelkê kî ya Hakan? Ez xelkê Qerekoy me, ez lay Xêredîn im, lay Xêredînê Xelîlê Mihemed. Ser seran, ser çavan. Ez hatim vê eka. Çira hat vira? Ez hatim vira qereqolê. Mehkemeyekî me hebû. He. Xebatekî me hebû, ez bo hatim. Yaşê ewa mi, xanima mi piçûk bû, kimlik da, ez ji bo wî hatime vira. Îja me dane mehkemê. Kî da mehkeme, kî? Yaşê piçûk bû, na. Çû ew ê Vartoyê, ew çû xestê, nexweş bû. Alwayekî yaşê piçûk bû. Nexweşxane de ki got, here qereqol. E, got here qereqolê, îja niha mehkemeyê bî. Ma hûn çi dikin? Wele em çer bike, êdî em her ro tayê mehkemê û tênî. Se vajîme, ci rê selamûnê ma vaze. Silav û rêz dikişînim xanima te re. Zê wele ser çawa. Çavê te neşî. Tu jî selam bêje ci rê. Selamê me ji we re hey. Ji bo ewa we, bernama we. Tu jî bi xêr hatine, ser çawa re hatine. Ji bo programa we, bo kanal TRT 6ê. Hûn ser çawa re hatine. Çavê te neşî, hevalo delal. Em dewamlî jî we sêr dikin. Em dixwazin, em hatine, em ser çavê me re hatine. Çavê te neşî. Hakan got dengê Hakan pir xweş e. Dengê mi wele xweş e, lê ez zêde nizanim. Zanin. Piçûk. Kilamekî me re bêje. Ez kîjan ka, ez nizanim çi bî. Kîjan ke dixwazî ew bêje. Ka ez kîjanê bêjim wa. Kîjanê bibêjî. Kîjanê. Ez nebêjim nabe. Dibe. Tu nexwaze mebêje. Ez çi bikim? Sinan. Vac abla. Ta ki ti ma rê mişqilîye bike, Çîdemê şêro ha. Ha. Ma Hakan de xeylê qesey kerd. Bao. Dengê Sinan jî. Wilo dengê mi tune bira. Na. Sinanê mi, ti vaze. Dengê mi çin o Xizir. Heq zano vengê mi çin o. Nê, nê. Vengê mi çin o. Wilo selaman, şima ameyê ta, Heq şima de, şima rind ke ameyê ta, no miletê ma nîya musna, ma kî zaf memnun bîme. Heq şerefê sima var kero Sinan. Heq razî bone. Sima rê kî ma weşîye wazeme. Ma zof bîme sa, bîme kêfweş. Hên vajî to rê. Ma some, sima heqa xo ma rê helal kerê. Helal bo. Sinan. Çimanê mi ser. De bimane weşî de, sare û çimê to wes bo birayem. Hakan, xatirê we, hevalo delal. Bimane xêr û xweşîye de. Xatirê sima. Dağın taşın şenini aldı. Ah aman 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 ah İskender. Derû cîran xem gureqte. Abla, ti dîyo pê ma de dero de senên şona, awa de senên şona. He, awa vara. Awa vara hînî yo? He, wisar o ma qe vara, hende cor de êna. Îndî wisar o, ma herhalde aşmîna îndî no welat de çi beno kewe? No kewe, no welat de sunge estê, torvacî heliz esto, cax esto, morşinge estê, kardon esto, kengeri estê. Her çî esto yanî. Peki, eke wisar nê restî, ta şona dana rê? He, ma ame, qurbetçî ênê benê, ma ame cême de, sunga kenê, huş kenê, qavanoza zê konserva cênê de benê. Hem memleket ma de her çî esto. Îta ra benê şeher yanî? Îta ra benê, îta ra milet, miletê ma zaf beno, pune benê, sîr benê, her çî benê. Ti ta kerdo top na dem de? Wele mi hêlig arda, pune ardo, sîr ardo. Tayê hêligî dana ma? E, bi şima, canê şima weş bo. Îstanbul. E, bi şima. Xo rê mirdîya xo, weşîya xo burî. Bi şima berê. Ay, Heq razî be, Heq şeref to var kero. Ma to nas bikerîme, ti kam a? Ez Merga Qasim ra çêna Silêmanî ya. Mîta mêrdê kerdo. Ya, veyva Miskan a. Veyva Miskan a. Çê Miska ra ya. Çê Miska ra wa. Hawt domanê mi estê. Heq to rê verdo. Çar çênî, hîrê layikî. Di çênanê mi mêrde kerdo, layikê mi zewejîyo. Na amnan veyvî ke mi veyvî Îstanbul ardê. Heq xêr kero ma vajîme. Veyvê şima nika ra xêrlî bo. Heq razî bo. Xêrlî ser ma kî reseme ci. Veyvê ma kerdo yanî. Kerdo? He, ma na amnan kerd. Ha, veyvê derbas bî. He, derbas bî, Îstanbul ardê. Heq kederî genca medero ma vajîme. Heq razî bo, sağ ol. Ve ay mordema ma wa, çêna vistewrê min a. Torna Bektaş a, Bektaş Aslan. Bektaş Aslan. He, torna de. Peki namê to bi xêr? Namê mi Saniya wa. Saniya wa. He. Abla Saniya, ê ke tever de îna ra se vana, ma se kenê? Wele ke tever de pêro Heq tey bo, zaf zaf selamî ci ra vaj, domanê mi, di çênê mi Îstanbul de, jû Sultanbey de, jû kî Aydınlıköy de ra. Ay veyva vistewrê min a. Pêrune selam, layikê mi asker ama ho, di aşm, hîrê aşm Îstanbul de xebetîno. O kî nêro Heq razî bo, o kî nêro roca êno. Heq tey bo, keder. Heq şima de bo. Heq ra şima açiq kero. Şikir şima na program sunmuş kerê, ma zaf sevinmiş beme. Ma her zaman seyr keme şima. Zaf zaf to rê teşekkür kena. Heq şeref şima var kero. Ez kî xatirê xo wazen. Bimane weşîye de. Heq tim û tim şima de bo. Heq razî bo, şima de bo. Xatir şima rê oxir bo. Heq razî bo. Taşın şenini aldı. Ah aman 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 aman. Soner, mi qeda waxt qedîye, xatir wazeme ama o çîyo ke destê to der çik a? Eno to vîr ma Îzmît de roportaj kerd, mi guret xo dest, mi va Çîdem, no welatê ma de zaf esto. Îşte no o, tirşik a. Tirşik a. Darê tirşik o. Hama eke bîzîyan vame zelik. Zelik. Guret xo dest, ez xatir biwajî. Nîyadoxê ma delal, ewro kî ma ra honde vîye, ma some. Ewro qedîye bername, xatirê xo wazeme, sima wertê rindîye de, wertê weşîye de bimanê. Hatan programo, bernameyo newe şima wertê xêr de, wertê weşîye de bimanê. Xatir be sima.